Ҫут ҫанталӑкӑн кӗвви юри хӑйӗн. Хӗлле ҫӗрпӳчӗ шурӑ юрпа ҫулла чечеклӗ кавирпе витӗнет. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Салам, хаклӑ редакци! Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи юратнӑ та хаклӑ аттене, Куславкка районӗнчи Катӑркасси ялӗнче пурӑнакан Павел Антонович Шишкина 71 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Кам пӗлмест-ши пирӗн аттене Павел Антоновича? 1963 ҫулта Кунер шкулӗнче вӗренсе тухсан Сӗнтӗрвӑрринчи СПТУна вӗренме кӗрсе алла тракторист-машинист профессине илет. Унтан 1968 ҫултан пуҫласа 1971 ҫулччен Совет ҫарӗнче хӗсметре тӑрать. Час-часах командир вырӑнӗнче пулать. Хӑйне лайӑх тытнӑшӑн, тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн амӑшӗ патне салтакран тав ҫырӑв ярса параҫҫӗ. Салтакран таврӑнсан Родина совхозра комбайнер тата водитель пулса тӑрӑшать. Унтан пӗр ҫул ял хуҫалӑх техникинче, тепӗр ҫултан Куславккари ял хуҫалӑх химинче водительте ӗҫлет. Ҫапла вара 20 ҫул Павел Антонович Куславкка, Вӑрмар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗн хуҫалӑхӗсенче удобрени, тӗрлӗ тавар турттарать. Тӑрӑшулӑхӗпе ҫӗнӗхне пула ырӑ ята тивӗҫет. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене илет. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫет. 2008 ҫулта вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухать. Анчах алӑ усса ларас темест. Павел Антонович Кунер вӑтам шкулне автобус водительне вырнаҫать. Ӑна ачасем юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Вӑрмар районӗнчен Семенов ертсе пыракан хуҫалӑх ӗҫченӗсене автобуспа илсе ҫӳреме пуҫлать. Ҫавӑнтах тӗрлӗ машинӑсемпе те ӗҫлет. Акӑ нумай ҫул ӑна вырӑнти ял тӑрӑхӗн депутачӗсен пухӑвӗн депутатне суйланӑ. Ялта староста пулса тӑрӑшать. Иртнӗ ҫул атте тӑрӑшнипех ялта ҫул та сарса пачӗҫ. Павел Антонович хӑйӗн мӑшӑрӗпе Елена Леонидовнӑпа икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫитӗнтернӗ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ. Пушӑ вӑхӑтра пыл хурчӗ ӗрчетет. Вӗсене сӑнама, пӑхма ывӑлӗсем пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах Александр ывӑлӗ тӑрӑшать. Павел хӑйӗн ҫемйипе кашни ҫул ял ҫывӑхӗнче тата ытти ҫӗрте йывӑҫсем лартать. Павел Антонович Шишкин яваплӑ, ӗҫчен те лайӑх ҫын, теҫҫӗ пирӗн юбиляр пирки. Ҫак самантпа усӑ курса эпир юратнӑ аппана Алевтина Антониевна Пасковӑна та 71 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Ҫамрӑк чух вӑл ҫул ҫӳреме юратнӑ пулин те, халӗ вӑл шӑллӗпе юнашар. Инҫех мар, Катыркасси ялӗнчех пурӑнма шутларӗ. Мӗншӗн тесен йӗкӗрешсем пӗр-пӗринчен аякра пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Пур ӗҫре те, пур уявра та вӗсем яланах пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем пирӗн татах та пур. Артем Михайлович Кораблев ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тӑхӑр ҫул, Виктория Михайловна Кораблева ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫичӗ ҫул тарчӗ. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сирӗн яланах таса, ҫутӑ та вӑрӑм пултӑр. Сывлӑхӑр хурҫӑ пек ҫирӗп, кӑмӑлӑр сарҫӑ пек ҫемҫе, пурнӑҫӑр телейлӗ ирттӗр. Саламлаканӗсем Елена Леонидовна мӑшӑрӗ, хӗрӗсем Таня тата Наташа, ывӑлӗсем Сашӑпа Володя, кӗрӗвӗсем Ваньӑпа Миша, кинӗ Оля, мӑнукӗсем Стас, Артем, Вика, Алекс, Дарина, Олег, Никита, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, ҫӗнӗ куна ырласа. Сан юрруна итлемешкӗн эп утатӑп васкаса. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗнӗ юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана. шӑпчӑк, юрла тусӑм, юрла эсӗ ҫӗрӗпе. Лӑпкӑ каҫ ҫуралчӗ туйӑм, савӑнӑҫпа тулать чӗре. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла шӑпчӑк, юрла тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрату сире, тӑвансем, телейлӗ пурӑнӑр. Халӗ пӗрле юрлатпӑр. Юрла, шӑпчӑк. Юрла, шӑпчӑк, юрла, тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрла, шӑпчӑк, юрла, тусӑм, мана та чӗн юрлама. Иккӗн пӗрле юрласассӑн ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, тӗнчери чи лайӑх анне, лӑпкӑ асанне, ҫепӗҫ кукама, хисеплӗ кӳршӗ, сумлӑ ял ҫынни, Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ Фаина Степановна Иванова хӑйӗн 85 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Фаина пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ пирки ҫамрӑклах ӗҫе пикеннӗ. Ялти шкулта ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗмӗр тӑршшӗпе ялти колхоз ферминче дояркӑра тата пӑру пӑхса пенсие тухнӑ. Нумай ҫул ялти депутатра тӑрӑшса халӑх ыйтӑвӗсене тӗрӗс-тӗкел татса пама пулӑшнӑ. 64 ҫул ӗнтӗ Фаина Степановна мӑшӑрӗпе Николай Ивановичпа юратса та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ҫитӗнтерсе халӗ ҫичӗ мӑнукӗпе тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. 2017 ҫулта Николай Ивановичпа Фаина Степановнӑна 58 ҫул пӗрле алла-аллӑн килӗшӳллӗн тытӑнса ҫӗршыва юрӑхлӑ ачасем ҫитӗнтернӗшӗн юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысларӗҫ. Юратнӑ ҫыннӑмӑра кӑмӑл та ҫепӗҫ Фаина Степановна чаплӑ юбилейпе саламлатпӑр. Чунпа ялан ҫамрӑк, кӑмӑлпа пуян пулма сӗнетпӗр. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Эсӗ пирӗн чун тӗрекӗ, хумсӑр ҫыран хӗрри. Эсӗ яланах пирӗн савӑнӑҫа пӗрле пайлатӑн, хурлӑха сирсе яма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗн хӗвел, пирӗн пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Пурнӑҫра кулянмалли нумай пулчӗ пулин те мала пурнӑҫра лайӑххи кӑна пултӑр. Каҫар пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн, кирлӗ чух вӑхӑт тупса ҫитейменшӗн. Эпир сана юрататпӑр, ыррине кӑна сунатпӑр. Чунтан юратса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, тӑватӑ ачи, кинӗпе кӗрӗвӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗ тата кӳршисем. Мӗншӗн-ши паян кунӗ пит аван, Сар хӗвел кулать, ҫут тӗнче юрлать. Сана курсанах ытарми тӑван, Чунӑм хӗпӗртет, чунӑм савӑнать. Сана курсанах ытарми тӑван, Чунӑм хӗпӗртет, чунӑм савӑнать. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван, Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Илемлӗ ҫак кун, эс ҫуралнӑ кун, Пухӑнчӗҫ пӗрле мӗн пур тӑвансем. Хавасланса кул, савӑнтӑр сан чун, Шӑратар пӗрле савӑк юрӑсем. Хавасланса кул, савӑнтӑр сан чун, Шӑратар пӗрле савӑк юрӑсем. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван, Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Хаклӑ кучченеҫ сӗтел ҫинче Илӗртет улми йыхӑрать шарттан. Пӑсланать яшки сара ҫумӗнче. Илӗртет улми йыхӑрать шарттан. Пӑсланать яшки сара ҫумӗнче. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар, Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Эх, тӑван, тӑван, мӗншӗн эс аван? Йӑл кулан ялан, калаҫан чунтан. Туслӑ пурӑнар, туслӑ савӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Ӗмӗр-ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене, ӗҫчен те хастар кукамая, Патӑрьелӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Вера Михайловна Соловьевӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Сӑпайлӑ маттур хӗрӗ Кӗҫӗн Патӑрьел каччипе Вячеслав Владимирович Соловьевпа туслӑ ҫемье чӑмӑртаса Патӑрьел ялӗнче ҫурт лартнӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вера Михайловна ачасене юратнӑран нумай ҫул ача садӗнче вӑй хунӑ. Эпир аннене кил-ҫурт ӑшшине упранӑшӑн, пирӗншӗн яланах тӗрев пулнӑшӑн тав тӑвасшӑн. Аннеҫӗм, эсӗ ҫумра чухне эпир йывӑрлӑхсенчен хӑрамастпӑр. Санӑн усӑллӑ канашна кунран-кун итлесе пурӑнатпӑр. Турӑ сана пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Сывлӑх енчен ҫирӗп пул, хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кул. Тӑванусене, пире ачусене савӑнтарса тӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Тав сана пуриншӗн те чунран. Эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Салам яракансем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, юлташӗсем тата пур йышлӑ тӑванӗ. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсир ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра, Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре Мӑшӑрӑм сана савса Ҫулран ҫул илемленсе Эс пыран матурланса Матурланса ҫамрӑкланса Пӗр-пӗрне ырӑ сунса Мӗн тери асамла ҫут тӗнче Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта ват чӗре Мӑшӑрӑм сана савса Ҫулран ҫул илемленсе Эс пыран матурланса Кӑлта-кӑлта чӗре Мӑшӑрӑм сана савса Ҫулран ҫул илемленсе Эс пыран матурланса Матурланса ҫамрӑкланса Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Хаклӑ ҫынна юратнӑ аннене кукамая тӑхлача хунямана Галина Степановна Степановӑна сумлӑ юбилейпе 75 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Пирӗн анне Вӑрнар районӗнчи Мӑньял Хапӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӗр чухнехи хушамачӗ Гармошкина. Виталий Ильич Степановпа пӗрлешсе пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ӳстернӗ. Шел пулин те, атте пиртен ҫамрӑклах уйрӑлса кайрӗ. Вӑталӑх ывӑлӗ те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ҫак йывӑрлӑха тӳссе ирттерме аннене йывӑр пулчӗ. Эпир унпа яланах юнашар пулма тӑрӑшаттӑмӑр. Пирӗн анне Вӑрнарти РСО Ремстройра 28 ҫул ырми-канми ӗҫленӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ те пӑрчӑкан пек вӑр-вар вӑл, пахчара та ӗҫлесе ӗлкӗрет, тепӗр ҫамрӑкран ирттерет темелле. Эпир юратнӑ аннене юбилейпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пире ачисене, мӑнукӗсене савӑнтарса пурӑнма ыйтатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗн шанчӑк та тӗрек. Саламлаканӗсем хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӗшӗпе кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма. Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Аван ырӑ кӑмӑлпа самсен кӑларӑмӗ. Эпир паян Элӗк районӗнчи Самышка ялӗнче пурӑнакан Сергей Николаевичпа Людмила Кузьминична Николаевсене ылтӑн туйпа ӑшшӑн саламласшӑн. Вӗсем 1973 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Сергей Николаевич вырӑс Сурӑм шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Калинин ячӗллӗ хуҫалӑхра фермӑра операторта, ферма заведующийӗнче 21 ҫул кладовщикра тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн профсоюз тӗрлӗ ҫӗре кайса курма путевка парнеленӗ. Вӑл Ташкентра, Волгоградра тата ытти хулара пулса курнӑ. Ӗҫре хастарлӑхпа, тӑрӑшулӑхпа, ырӑ кӑмӑлӗпе палӑрса тӑнӑ. Людмила Кузьминична шкул пӗтерсен ял хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Пӗр ӗҫрен те хӑраман. Нумай ҫул фермӑра пӑру пӑхакан пулса дояркӑра ӗҫленӗ, выльӑх пӑхнӑ. Колхоз салансан вырӑнти аптекӑра санитаркӑра тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан пилӗк ҫул ял совет депутачӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ята, тӗрлӗ медальсемпе орденсене тивӗҫнӗ хакланнӑ. Халӗ Сергей Николаевичпа Людмила Кузьминична пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, ачисемпе мӑнукӗсемпе туллин киленеҫҫӗ. Тӗп килте вӗсене ывӑлӗ пулӑшса пырать. Шупашкар тата Мускав хулинче пурӑнакан ачисемпе мӑнукӗсем час-часах хӑнана килме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван-пӗтенӗпе, хурӑнташсемпе, кӳршӗ-аршӑпа яланах тарават аттепе анне. Эпир ачисемпе мӑнукӗсем, тӑванӗсем, пускилӗсемпе юлташӗсем Сергей Николаевичпа Людмила Кузьминична яланах пӗр-пӗринпе кӑмӑллӑн, ӑшшӑн, малалла пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе пулӑшса пурӑнма сунатпӑр. Турӑ сире вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват пиллетӗр. Эпир сире чӗререн юратса, пуриншӗн те тав туса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа. паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Пирӗн анне Нина Васильевна Прокопьева ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 90 ҫул тутарчӗ. Вӑл Тутар Республикинчи Хурӑнвар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑй ӗмӗрне мӑшӑрӗпе Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Упи ялӗнче пурӑнса ирттернӗ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, 1991 ҫулта пирӗн атте Василий Михайлович пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана тӗнчери чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсем калатпӑр. Ҫулсем мала шусан та чунунта яланах ҫамрӑклӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ тумхахсӑр пулмасть. Кун-ҫул сукмакӗ ҫинче нушине те пайтах курнӑ эсӗ. Канлӗ ватлӑхра ыррине ҫеҫ курмалла пултӑр. Ҫул хыҫҫӑн ҫул хыҫа хӑварса ҫӗр ҫулхи юбилея та ҫак ҫӗр ҫинче кӗтсе илме Турӑ сывлӑх патӑр. Ачусем, ҫывӑх тӑванусем савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулччӑр. Яланах пулӑшса пыччӑр. Кил-ҫурт хаваслӑ сасӑпа кӗрлесе тӑтӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан нихӑҫан та пушӑ ан лартӑр. Кӗрекене тӑвансем пуҫтарӑнсах тӑччӑр. Нихӑҫан та ан кулян, ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн пӗлӗт хыҫӗнчен янкӑр хӗвел тухнине пӗлсе тӑр. Паянхи кун сана юратса хисеплесе ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха ывӑҫа илсе парнелес килет. Эпир санран мӗн ачаран вӑй-хална шеллемесӗр ӳснӗ ҫынран тӗслӗх илетпӗр. Май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулни калама ҫук пысӑк телей. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, нихӑҫан та ан чирле. Саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, вӗсен ачисем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна. Пурӑнна чух пулӑшар аннене, вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ кун та ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа передачӑна ертсе пыракансем тата ӑна кӑмӑллакансем. Паян эпир Пелекаҫи вунӑ мӑнукӗ тата Чечек ӗҫӗн мӑнукӗ сирӗн кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ялне хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам вӗҫтересшӗн. Сӑлтавӗ те пирӗн питӗ сумлӑ. Ҫак ялта пирӗн ҫывӑх ҫынсем Ксения Аврамовна тата Петр Николаевич Митрофановсем пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӗсем ҫемье ҫаврӑннӑранпа 65 ҫул ҫитрӗ. Туйне вара вӗсем шӑпах Аслӑ Ҫимӗк уявӗнче кӗрлеттернӗ. Ксения Аврамовнӑпа Петр Николаевич иккӗшӗ те Ҫӗньял ялӗнчех ҫуралнӑ. Ирех вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ ашшӗсемсӗр тӑлӑха юлнӑскерсем пӗрле выляса ӳссе ҫитсе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ҫитӗннӗ. Ҫемье ҫавӑрсан ҫирӗп хуҫалӑх ҫавӑрса тытса пынӑ. Пире те ачисене ӗҫе юратма вӗрентсе ҫитӗнтернӗ. Пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма, тӳрӗ кӑмӑлпа, ҫынсемпе вашават пулма вӗрентнӗ. Ҫемье пуҫӗ Петр Николаевич ҫарта пулнӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ ответлӑ вырӑнсенче вӑй хунӑ. Ҫӗньял клуб библиотекин заведующийӗ, Турхан ялӗнче сусӑр ҫынсем пурӑнакан интернатӑн директор ҫумӗ, Ҫӗньял шкул директорӗн ҫумӗ, каярахпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Знамя колхозӑн газ службин яваплӑ ӗҫченӗ. Атте тӗрлӗ медале тивӗҫнӗ. Темиҫе хут та Турхан ял совечӗн депутатне суйланнӑ, ВДНХра та пулса курма тивӗҫнӗ. Хуть те мӗнле ӗҫре те хӑйӗн тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ. Анне вара ҫамрӑкран пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Знамя колхоз уй-хир бригадинче вӑй хунӑ. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн тӗрлӗ хисеп хучӗсене тата тӗрлӗ медале тивӗҫнӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем, ялти сумлӑ та хисеплӗ ҫынсем. Ксения Аврамовнӑпа Петр Николаевич тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Юлия хӗрӗ ҫемйипе чылай ҫул Воркута хулинче пурӑннӑ. Упӑшкипе иккӗшӗ те ҫӗр кӑмрӑкӗ кӑларас ӗҫре тимленӗ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗсем. Халӗ тивӗҫлӗ канура Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Любовь хӗрӗ ҫемйипе Патӑрьел салинче пурӑнать. Вӑл иккӗмӗш вӑтам шкулта математика вӗрентекенӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 38 ҫул. Вера хӗрӗ ҫемйипе Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнать. Вӑл та вӗрентекен, физика тата математика предмечӗсене вӗрентет. Унӑн ӗҫ стажӗ 36 ҫул. Ирина хӗрӗ ҫемйипе Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче пурӑнать. Вӗсем мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те ҫак ялти шкул вӗрентекенӗсем. Ҫавӑн пекех Ирина нумай ҫул хушши директорӑн вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ пулса тӑрӑшать. Унӑн ӗҫ стажӗ 28 ҫул. Митрофановсен хӗрӗсен педагогика стажӗ пурӗ пӗрле 102 ҫул. Николай ывӑлӗ ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн Воркута хулинче нумай ҫул пурӑннӑ. Халӗ ҫемйипе Шупашкар хулинче пурӑнать. Вӑл водитель. Ксения Аврамовнӑпа Петр Николаевичӑн вунӑ мӑнук та ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Мухтав Турра, паянхи кун аттепе аннен пур ачи, мӑнукӗ те чӗрӗ-сывӑ. Ҫак вӑхӑтра вӗсен сумлӑ юбилярсен кирекӗнче лараҫҫӗ. Чун-чӗререн тухакан хӗрӳллӗ салам сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Юратнӑ аттепе анне, кукаҫипе кукамай, асаттепе асанне пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн сирӗн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, сирӗнпе эпир тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Эсир пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх. Ҫак куна чыс-хисеппе утса ҫитнӗшӗн савӑнатпӑр, ырӑ кӑмӑлӑрсене туйса тӑратпӑр. Ҫулсем сумлӑ пулсан та сире татах та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чир-чӗрсӗртен аякра ҫӳретӗр. Пӗр-пӗрне упраса пурӑнма ватлӑхӑр канлӗ пултӑр. Хӑш чухне вӑхӑтра хыпар яма, сирӗн пата ҫул кӗскетсе ҫитме те вӑхӑт ҫитерейместпӗр пуль, хаклать типӗ анне. Тен, тепӗр чухне астумасӑр сивӗ сӑмахпа кӳрентернӗ пулсан каҫарма ыйтатпӑр. Тавах сире пире ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн, яланах кирлӗ сӗнӳсем парса пынӑшӑн. Ачусем пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр туйса тӑмалла пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр, сӑн питӗрсем телейпе ялкӑшчӑр. Малашне те тӑван килӗшне упраса пурӑнма сире Аслӑ Турӑ иксӗлми вӑй-хал парнелетӗр. Ӑшӑ салам вӗҫтерекенсем тӑватӑ хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, вунӑ мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх ҫыннисем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай. Кашни ҫыннӑн пӗрремӗш сӑмахӗ. Паянхи ӑшӑ кун пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ. Халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре, ҫепӗҫ мӑшӑра, кӑмӑллӑ асаннепе кукамая, хисеплӗ хунямапа апая, Комсомольски районӗнче Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Васильевна Андреевана чаплӑ юбилейпе 65 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан чир та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн аннен куҫӗнче телей йӑлтӑркки вылясах тӑрать. Вӑр-варлӑхӗпе тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет. Ҫавӑнпа та анне пирки 65 ҫултарчӗ тесе калама ниепле те чӗлхе ҫаврӑнмасть. Пирӗн аннен шӑпи ҫӑмӑлах пулман пулсан та иртнӗ кунсене вӑл ӑшӑ кулӑпа аса илет. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах пирӗн анне Тӑманлӑ Выҫли кирпӗч заводӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хурса ӗҫленӗ. Анне маттур та хастар хӗр пулнӑ. Кун пек хӗре ялти пӗрремӗш каччӑ Владимир Иванович Андреев тӳрех куҫ хывнӑ, хӑйӗн мӑшӑрӗ пулма ыйтнӑ. Пӗр-пӗрне ӗмӗрӗпех юратса пурӑнма тупа тунӑ. Пирӗн аттепе анне ҫамрӑклах капмар ҫурт ҫӗкленӗ. Пире виҫ ачине ура ҫине тӑратнӑ. Телейпе ӑнланура 44 ҫул алла-аллӑн пӗр ҫулпа утаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ. Анне, Турӑ сывлӑх патӑр сана. Телейлӗ пурӑнма ытти пӗтӗмпех пурсан. Юратнӑ мӑшӑру эпир ачусемпе сакӑр мӑнуку ҫумра, тӑван хурӑнташсем хурлӑхра та савӑнӑҫра та пӗрле. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур тасы, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑшӑн эпир савӑнатпӑр. Пирӗн анне ӑшӑ чунлӑ, хӑнасен яланах тарават. Сӗтел хушшине лартать те чӗлхе ҫӑтса мала тутлӑ апачӗпе кукӑлӗпе кӑмӑлтан сӑйлать. Анне, аннеҫӗм, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем Андрей, Наталья, Леонид, кинӗсем Маринӑпа Надежда, кӗрӳшӗ Николай, сакӑр мӑнукӗ Максим, Владимир, Анюта, Ульяна, Валерия, Виктория, Анастасия тата Лева. Мӗнер кашни чӗринче ҫыхакла сӑнар пурӑнать. Аллана ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Аллана ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлете пӑларатӑн тухса шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, анне. Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн теҫҫӗ. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас пулсан ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанийӗ ҫитерӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт, сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме, саламсем ҫитерме пултаратӑр. Хаклӑ ҫыннӑрсене савӑнтарӑр, ӑшӑ сӑмах ан шеллӗр. Тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.